Naragsa ka Paskwa ka nagasat ka barutawan tayo amin apo kat pag-isago takman karon apo ti maysa nga asunata akas sa pangliliwa para kada tayo amin apo. Day tiga balay di naturong mi balay na badang nga nagtukaran di ket dito'y gatan tay pakaswertyan di tay nawad-wad nga maibalkot mi kapi biskwit Diyos soft drinks pansit sopas pati karne alibanang mangisupot kayo uray nuwarikmik no kagudwati sako uray no may maysa no tay kukod nga si bubuo ngem uray angaw milang daytoy nakailata apo no pay suenyo tano saan katilak aminto di tapang rabi nga idasaryo ala kakadwa agaleptak tayo amin nga yawat nakit ibalkot tayo lubas sikit ang panayon tayo tayin tong Paskwa pang Noche Buena tayo. Dahil ti abalay ti naturong mi balay daman ang anak tukaran mi ket dito'y ngatan tay pakaswertyan mi tay nawad-wad nga maibalkot mi kapi biskwit Diyos soft drinks pansit sopas pati karne alibanang mangisupot kayon uray no marigmig no kagudwati sako uray no may maysa no tay kugot nga si bubuo angin uray angaw milang daytoy nakailata apo no pay suenyo ay tano saan katilak aminto di tapang rabi nga idasaryo ala kakadwa agaleptak tayo amin nga yawat na ket ibalkot tayo ay nubasit ket ang panayon tayo tayin tun Paskwa pang Noche Buena tayo. Naragsa ka Paskwa ket nagasat ka barutawan tayo amin apo. Thank you so much for watching.